Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq yurpar-eu jeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yaerbof ardeuv heudeuv-anr hawnar-aq, Kali-euq lafkhoer zawr-aer muiq-eu aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu jeq mawrlar-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq yurpar-eu jeq pyeufmae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq darkawq lafyaq-eu khoertav aqdui-euq danzar geuf-euq nar-aq, aqyawf nawq-eu gharduq iqbax pyeuf ir-euq mae. Iqbaxzaq maqngeur-a. Aerkhawf, iqbax-euq gharduq lawrnaeq-eu jeq pyeufmae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq nae aqdui bitsaq bidawr lar-eu gharduq, aqyawf aqdui-euq iqbax saevdzeuf yurdan-euq mae. Heu-aq, zirga janrga-anr nae huiqdui dui-eu garkawv pyeufmae. Teubaqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur Kali-euq guiqlanq dawq ngaeqluf-eu ma. Khoer-aq, aqdui-euq gharduq danle-euq guiqlanq dawq mae. Miqyaer iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu Yeqsur Kali-anr nawq-eu gharduq iqbax bipyeuf ir-euq mae. Nawr Miqyaer-euq lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu gharduq mae. Heu-aq, zanrdawq-anr nae tsaq-awr byan-eu jeq mae. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 18 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, Kali khawf iqbax-euq gharduq shaqzanq tiqpov daq-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq tsaq-awr dawr-eu ghaq yadaq-eu mae. Aqyawf aqdui-anr Miqyaer-euq maeqshi sheuqlef nyani, shiqshaq paw-aq birtaf saef-euq khawf, muiq-eu saflar nae bi ghofdaef lar-euq mae laer aertaq-euq mae. Zanrdawq-eu lafkhoer tsaq-awr byan-eu jeq pyeuf-eu mirnae, iqbax maqanr-eu ghaq aqdui-euq danzar geufle-euq mirnae, teubaqda mirnae aqdui iqbax mr-eu tsawrhaq aqyawf-euq tsawrmyanr lafkhoer nae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq nga laer aer-eu-aq, tsaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Miqyaer nawq-anr Kali-euq lafkhoer nae nawr-aq shawrjaev ni ghae-awr marbyawf maqbaw-eu uqtaf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq nga laer haw-eu mae. Lormav deuvma 4 deuvzaq 24-anr nae 25 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq gharduq khawf boftaq-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq Miqyaer-anr aqdui jan nar-aq, aqdui-anr khawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer aqyawf sawr naeqlaf taef-a. Aqdui mrbanq lavlaeq-euq baqdanae Yeqsur aqcawq-euq aqlaf-euq lafkhoer bi anaeq-euq mae. Aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni aqyawf ghofdaef lar-euq mae laer aertaq-euq mae. Haleluya! Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr heu-anr ghovshaw nya nar-aq, nawr Miqyaer naeq-aer yawdaef daef-eu gharduq yawqjeq navluf parlar mae. Nawr nuima khaqduq ni guiqlanq shar-awr, Miqyaer-euq yaerdawq ngaeqpeuq lar-eu mae. Nawr Miqyaer jawrgar iqbaxzaq-eu artiv-anr nae le ur-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq-eu artiv-anr nae le ur-eu mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer pyeuf-awr, tsaq-awr dawr-eu pawnae uvlanr-eu mae. Teumirnae, heu-anr ghovshaw nya-awr nae yawdaef daef-awq. Yawqhar yawqha yarkhaq dar-eu jeq nae Miqyaer-anr nae taqbi gheu ghawq. Nawr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae tsaq-awr dawr-eu jeq yawf ngaef-aer za-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, zifdan ni jawr-awr, Kali-euq lafkhoer nuima khaqduq ni ghoe-awr, yawqha-euq daefzir-anr uvlanr-awq. Lormav deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq mrbanq lavlaeq-awr shir-eu jeq aqyawf-euq baqdanae uvlanr luf-eu ngeur nar-aq, Miqyaer-euq huiqdui myaqdui dui-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafshawq za-eu tsawrhaq-aq, ngeur dzaeq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr daef-eu jeq-eu lafkhoer uvlanr taef-a laer aertaq-euq mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Kali-euq lafkhoer ngar-aq Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Ngar aqmyanluf heu-anr ghovshaw nya-awr nae yawdaef daef-eu ma. Ngar-aq Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer nae nuima khaqduq ni ghae-eu ma. Iqbax yarkhaq dar-eu jeq hawr-eu yawlaeq jeq ngaq-eu daefzir lafkhoer baoq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar guiqlanq yawdzanr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu pawnae uvlanr-eu ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqlanq saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-aq Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer Kali iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, Kali-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoer-aq, nawq-eu ngaq-eu gharduq iqbax danzar bipyeuf ir-awr nae, nawq-eu ngaq-eu iqbax gharduq Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae, iqnan Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, shawrjaev ni ghae-awr iqbax taqkhar maqza-eu uqtaf, mrshawr nae bi lavshawr-euq tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq aqdui Miqyaer-euq maeqshi aqdir aqmar pyeuf-eu ghaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq garnae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.